Iang oh kaselehlie maing ko. Ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, patohwan wauneki iso ko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeni kan. Ei tungoal wahu tohrohr Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker keisek-ehu en Pohnpei State Legislature, oh iangahki sounkawada kosonned kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap, oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan oh lapalap keidi, oh usuhsda kan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government. Oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet, oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahkihda audepen rohng pwukat. Ire keieu, iei FSM Independence Day 2025. Ni ahd Nopempe 3, pahr 2025, kasarawi en apwdahn pilaik ong kawaupen kesilihsek duwau en FSM Independence Day, de rahn en uhtohr ong kandeke kapatapat en Micronesia, patohwan wiawi kuloak 8 palimenseng mwohn President's Office, ni capital en FSM me patoh Palikir nan wehin Pohnpei. Mister Kandi Eliezer me patohwan wia MC ong nan kasarawi wet, oh patohwan kasamwo ketidien rahn kesempwal wet me iei President en FSM, His Excellency Wesley W. Simina, oh First Lady Anseli Simina, Vice President en wehin FSM, The Honorable Aaron P. Palik, Congressman Peter M. Christian, Congresswoman Merlynn Abello Alfonso, lapalap en national government teikan, keriau en Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Harlin S. Movick, members of the Diplomatic Corps, His Excellency Nobuo Kakumiya, Ambassador en Japan ong FSM, Her Excellency Jenny Grant Kernau, Ambassador en Australia nan wehin FSM, United Nations Resident Coordinator Mister Mamadou Kane, lapalap en wehi oh ohpis teikan, oh koaros me patohng nan kasarawi en kawaupen kesilihsek duwau en FSM Independence Day pahr 2025. FSM National Police Guard of Honor patohwan pahdahr kasarawien apwdahn pilaik en FSM ni ahnsowohte pwihn en koul ehu sang Siom FSM me iei Patriots of Micronesia patohwan koulki FSM National Anthem. National Police pwukat pil patohiong nan kawau ehu me iei Gun Salute, me patohwan wia kasalepen wahu lap ehu pwehn wia kawaupen rahn kesempwal wet. His Excellency President Wesley W. Simina patohiong nan ah tungoal sakarada en kaweid me pidada rahn kesempwal wet, iei FSM Independence Day, oh iet me patohwan nan ah tungoal sakarada. Sakarada wet pahn sansal ni patohwan wai. Thank you, Kandi. Vice President Palik, Chairman Christian, Senator Abello, Associate Justice William, Lieutenant Governor Movick, Governor Palik and your wife, Father Barnabas and Pastor Henry, Dean and members of the Diplomatic Corps, all national, state, and municipal government leaders, of course, First Lady Simina, and to you, citizens of the Federated States of Micronesia. Good morning and kamarala. Happy Independence Day and welcome to this morning's flag raising ceremony. Let me first, at the outset, thank our Heavenly Father for what He has bestowed upon us to reach this auspicious occasion in our national life. And along with that, my profound respect to the owners of the land on which I stand, that is the people of Pohnpei, who have been the gracious host of our nation's capital. About 46 years ago, the founders of our island nation, the Federated States of Micronesia, chose a path of independence and self-government. Through this path, they affirmed our national, cultural, and historic identity, declaring to the world that our people are capable of shaping our destiny. Back then, through that process, the Federated States of Micronesia was formed, and our flag was raised at that time. We, the Kosraeans, Pohnpeians, Chuukese, and Yapese, chose to unite in spirit and in common aspiration. 39 years ago, we took those steps, those first steps, as a free nation, uncertain but unafraid. When we raised the flag of our nation, we showed the world that we are proud guardians of our own destiny. And because our forefathers dared to dream, we dare to build. Because they stood strong together then, we can stand tall now. Let us not forget the history from which we were born. Because, my fellow Micronesians, the very act of not forgetting, but remembering through celebrations as this one, is in itself a form of honor. And what better day to honor than our very own National Day? While the transition to full sovereignty was fortunately a peaceful one, the road to gaining independence was not an easy process. That journey began back in the 60s, late 60s, and onward to formalization in earnest on July 12, 1978, when a referendum was held across the six districts of the Trust Territory of the Pacific Islands to determine whether they would unite under a single federal government. The people of what would become the Federated States of Micronesia, and that is Yap, Chuuk, Pohnpei, and Kosrae, chose unity and self-determination, setting the stage for the birth of our nation. Less than a year later, on May 10, 1979, the Federated States of Micronesia Constitution was put in effect, officially creating a constitutional democracy, a sovereign government founded on liberty, equality, peace, and most especially unity. This day, now celebrated as Constitution Day, marks the formal beginning of our self-governing journey and stands as a testament to our people's resolve to shape their own future. And then, of course, on November 3, 1986, that long journey was fulfilled. On this date, the trusteeship officially ended, signifying the close of more than two centuries of foreign domination and the dawn of full independence. The FSM emerged as a free and equal member of the global family of nations, its own flag flying high. Our independence marked the beginning of a new era, one in which the FSM would stand as equals among nations, responsible for our own progress and our own destiny, guided by the dictates of our own constitution. Since then, we have set about the wholesome task of nation building and in ensuring that our unity remains intact. This has been the unremitting focus of our Simenon Public Administration. We also have the full mandate in conducting our internal and external affairs, maintaining and gaining friends and partners throughout the world, some of whom we are grateful are with us today. At the United Nations, the FSM holds its own seat, its own vote, and its own voice, just like any other nation, big or small. We have also strengthened our standing in the Pacific community as the proud host of several key regional and international organizations and are proactive architects of Pacific cooperation and progress. As we look ahead to our 40th year of our independence, may we carry forward the same foresight and courage that inspired our founding fathers to protect our sovereignty, strengthen our democracy, and build a future worthy of our children. To all citizens of the Federated States of Micronesia, at home and abroad, I wish you a heartfelt congratulations for achieving this 39th anniversary of our independence. Please take time to celebrate this accomplishment with your families and loved ones. I thank you for your national pride, your patriotism, your perseverance, and your enduring love for our islands. To all our friends joining us in this celebration, thank you for standing with us in partnership and in a shared commitment towards peace and prosperity. Allow me to also take this opportunity to encourage our citizens here at home throughout the four states to participate in today's Fly Your Flag campaign. Post a photo of you with your FSM flag with the hashtag #FlagsUpFSM and tag it to the Office of the President. We would love to see you, our citizens, participating in observing our National Day and raise awareness on the significance of this national holiday. To all of our partners and friends gathered here today, once again, thank you for joining us. I also thank everyone tuning in online from across the country and from abroad. Lastly, I would like to thank my staff for putting this together. Let this be a tradition that we must carry forward every year to remind us all of who we are, that is, one people, under one flag, with one future. Long live our unity, and long live the Federated States of Micronesia. Again, happy Independence Day. Thank you all, and please enjoy the rest of the day. Thank you. Pwihn en kamwaiteo iei tohn sukuhl kan en Omine School sang Kolonia oh pwihn en kaul ehu sang Kosrae Community me patohwan kamwait nan kasarawi kesempwal wet. Kamwait pwukat me inenen kaselel mehlel, kamwaitadahr ketidi kesempwal en rahn. Kapakap en ritingedi ehu patohwan wiawi sang Senior Pastor Philemon Henry sang UCCP de minimin en Mwomwohdiso Krais Pohnpei, oh iei me kaimwisekalahr prokram mwotomwot, iei kasarawien kawaupen pahr ka39 en mweimwahu de uhtohr ong kandeke kapatapat en Micronesia. Ire keriau oh keimwseklahn ire iei kapehsepen candidate kan en NERC general election. Rong sang ohpis en wehin NERC nan wehin Pohnpei. Ni Nopempe 11, pahr 2025, wehin NERC pahn ketiong nan usuhsla peo de general election, usuhsen repen kupwur, met ong usuhsen repen dahn weliepen wehin NERC, ong nan seren district administrator de DISTAD, councilmen de legislature en ehuehu lepdi nan wehin NERC. En sansalong kupwur akan, mehlel towe kan en wehin NERC unsek, iet irail candidate kan ong seren district administrator en wehin NERC de NERC District Government, oh candidate ong legislature ong ehuehu lepdi en NERC District Legislature. Ong ser en district administrator, iet irail candidate kan me patohwan kapidolongehr arail tungoal pwe ren iang wia mehn pilipil ong ser me sansalehr. Candidate Daniel Edgar, candidate Hermes Edmund, oh candidate Joseph P. Era. Ong lepdi keieu ser en district legislature, lepdi keieu candidate chairman iei candidate Salter Low. Ong lepdi keriau ong ser en district legislature, pil emen candidate, candidate Anthony L. Tyner. Ser en district legislature ong lepdi kesiluh iet ira candidate kan, candidate Herbert E. Thaddeus oh candidate Mayoriko Wendeli. Ser en district legislature ong lepdi kapahieu, iet candidate en oh emente candidate me sansal, candidate Paulino Rosari. Ser en district legislature ong lepdi kalimau, iet candidate kan, candidate Joseph Marcus Jr. oh candidate Celestino Santiago. Ong ser en district legislature lepdi kaweneu, candidate emen oh iei candidate Jason E. Jonah. Lepdi keisuh ser en district legislature, iet ira candidate kan, candidate Albino Hadley oh candidate Taylor Rodriguez. Ser en district legislature ong lepdi kawaluh, candidate emen, iei candidate Alexander Augustine. Oh keimwseklahn lepdi iei lepdi kaduwau ong ser en district legislature, candidate pil emen, oh candidate Alfred S. Tamerlan. Iei irail kan me patohwan sansalehr, me patohwan kapidolongehr arail tungoal pwe ren wia mehn pilipil ong usuhs de ser en district administrator en NERC district government oh district legislature ong wehin NERC. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Patohwan lukulukehte kupwur akan en ketin sapahl Radio V6AH ong rohng kapw akan me pahn kin patohdo mwo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing.